Assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam. Eh, Abang. Masuak, Abang, duduak lu. Iyo. Surang sajo di rumahnyo, Dek? Mamanyo? Lai, Bang, baduo samo Ama. Ama di balakang. Iko mah, Dek, ah. Kok dipikia-pikia bana mah, hubungan awak kan lah lamo, awak pacaran lah ampia 4 tahun, 4 tahun awak pacaran lah. Abang ndak nio lamo-lamo doh, Dek, pacaran. Abang ndak nio lamo-lamo tajerumus dalam dosa doh, Dek. Kini ko, abang pengen serius. Iyo, Bang. Sabananyo adek nio lo serius mah. Tapi. Tapi baa juo lai ko, Dek? Emang ado yang salah jo dengan hubungan awak ko? Dak ado nan salah di hubungan awak doh, Bang. Tapi Ama ndak marestui awak doh. Oh iyo, Bang, minum Abang alun ambiakan doh. Ona pai ka balakang sabanta lu, di. Dek, baa lai ko iduik ko? Alah buek maha, bareh maha. Ah, anak sakai tu lo, bapaca urang bansaik. Alah jaleh iduik wak untuak iko, ah. Ah, ko uda kama ko, ah, baliak-baliak manambang lo, ah. Dek, untuak sia aia di kau tu? Untuak Mak Ipul, Mak. Dek, tibo lo paja tu kamari liak. Ma, eh? Tibo lo kamari liak. Nyo di lua, Mak. Kan lah dikecek, Mak. Dak usah jo inyo lai. Inyo lah bapitih do urang bansaik. Jaleh awak lah bansaik untuak iko, ah, mancari urang bansaik lai. Ah, ancak kau ajo-ajo tu lai, ah, kayo koto. Ah, karajo, ah, lai lo lai. Abah tu. Kau tinggaan lah. Tapi Ona nio samo Bang Ipul, Mak. Yakin kau samo Ipul tu? Alah bansaik, ya, ndak bapitih, ancak kau samo ajo lai. Ah, kayo, ganteng, iyo, ah, iduik ko bisa lo tajamin lai. Kau danga kecek amak ko, ah, iduik amak lah susah bantuak iko, ah, nio ko bantuak tu, untuak amak ko susah. Emang batua, Mak, Ajo tu kayo, Ajo tu bapitih, nyo gagah. Tapi hati ko untuak Bang Ipul, Mak. Cubolah Mak rasoan parasaan anak ko, Mak. Kayo ko ndak sagalo-galo e doh, Mak. Ona cinta samo Bang Ipul, bukan ona samo Bang Ipul, ona ndak nio samo Ajo tu doh, Mak. Apo Mak yakin ona ko bahagia samo Ajo, Mak? Bia ona bahagia samo pilihan ona surang, Mak. Harato ko bukan sagalo-galonyo di dunia ko. Ona mohon, Mak, restui ona samo Bang Ipul, Mak. Ona cinta samo abang tu, Mak. Aden ndak nio doh, nah. Aden ndak nio doh. Aden nio Ajo, tetap Ajo. Indak. Aden ndak suko Ipul tu doh, nyo bansaik. Ah. Pokoknyo ona samo Bang Ipul, Mak. Indak, Ajo, Ajo tetap Ajo. Baa ka baa, kau tetap jo Ajo. Kini kau turuik nyo, ah, kecekan, aden ndak nio doh. Dia jadi aku tu, aden ndak nio lah. Ah, baa ka baa kau tetap jo Ajo lah. Kini ko suruah nyo pulang lah. Apo do den lo mausia nyo beko baa. Bang, maaf ya, Bang, abang mau minum, Bang? Minum lah, Bang. Iyo, Dek. Dek, ah, Dek, mato Dek, oh, agak-agak merah tu, ah. Ah, ndak baa doh, Bang. Kan tadi malah tadi di balakang bebo jo ama tu. Ndak, ndak ado doh, Bang. Ya, maaf. Yo lah, Dek, abang pulang lah, ari lah, bilo magrib lah. Ko ado paralu lo di lua. Yo, Bang, hati-hati yo, Bang, yo. Assalamualaikum. Eh, waalaikumsalam, Dek. Calon menantu Ama, Mak. Ah, dari ma tadi, Jo? Biaso, Mak, tadi ado acara tadi. Nah, tolong buek aia nah, Jo. Tibo nah, menantu Ama. Duduaklah, Jo. Jadi, Mak. Deh, dari ma Acil Mak? Biaso, Mak, dari lua tadi ado bisnis saketek lah. Deh, deh, gadang proyek ya? Iyo lah, Mak. Oh, tadi ni sia tu, Mak? Oh, aku, Mak, tukang kredit apa, Mak? Kredit apa? Agak ongeh tu lah, ya. Ah, iyo, nyo tu, Mak, ndak tahu tadi tu. Oh, nah, Mak, iyo jo, nah, capek lah, nah, buek, nah. Nah. Mau nah tu, Mak. Oh, nah, Mak, iyo jo tadi, nah. Deh, lamo, nah, nah, capek lah, nah. Eh, batambah rancak, nah. Eh, Mama, nah, tu jo lah, Mama, di bawah ajo duduak tu, ah. Ah, minum lah calon mantu, Mak. Iyo, Mak, diminum, Mak. Deh, manih, Mak, samo kan gue. Eh, tibo lah. Oh iyo, Mak. Bilo ari yang rancak untuak pertunangan Ajo samo Una, Mak? Kalau dari Ama, Ama tasarah Ajo ni. Bilo Ajo bisa, Ama tetap bisa. Oh, jadi bia Ajo suruah lo urang gaek kamari, yo kan? Ah, jadi, hubungi yo Ama, bisa lo kan? Ah, iyo, tenang lo, Mak. Yo, kini ko Ajo lagi sibuk yo, Mak. Ah, sabanta, Mak, ko urang manelpon lo, Mak. Halo. Ah, jadi, sabanta lai beko ambo ka situ lah. Ah, iyo, salasai ni lo. Iyo, kiro-kiro ka 150 juta tu sampai, Mak. Ah, iyo, iyo, iyo. Ah, jadi, aman lah. Itu 150 juta tu saketek lah, rumah lah. Ah, aman ni, kalau beko sabanta lai ka situ lah. Ah, assalamualaikum. Mak, tadi ado urang nelpon tu, Mak. Jadi, biasolah bisnis 150 juta maledak gitu, Mak. Eh, iyo, iyo. Yo. Mudah-mudahan lah. Ah, jadi, baliak ajo lu, Mak. Ah, di, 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 di. Dah, Mak. Wah, iyo nak taminum, eh. Ah, iyo. Mak, nak. Iyo, Mak, iyo. Kamari-mari, yo. Ah, nampak kau tu, ah. Ajo ganteng iyo, bapitih, kayo, ah. Proyek maledak lo 150 juta tu. Ah, kau tunggu tu. Dek a, Kak? Iko dia. Hubungan akak ndak direstui dek Ama samo Bang Ipul doh. Deh, andi akak bana. Lah jaleh Ajo sajak kayo, nyo proyek ka mati lah 150 juta. Takah ka sadang lo. Alah, Mak, Kak, kini ko, Mak, serahkan aja, Kak, kapado Tuhan, Kak. Kalau jodoh tu kan ndak ka mano doh, Kak, ya. Yang jaleh akak badoa sajo samo Tuhan. Untuang-untuang jodoh akak Bang Ipul, kan. Amin. Makasih yo, Dik, lah manasihatan akak.